Muhango. Menya bullet. Panja paitini at box. Kapateni Muhango. Kitsokoza timu ya Malawi. Chigoli. Chimechapeleka chumwemwe. Yes, nipo yake tu timene kumanoti auna nyekwe nditu Amalawi kusangala Burkina Faso ya itu masapota a Burkina amadziwa ndani kuti anthu ku Burkina Faso aliso tu ku Malawi ndi yena tu ndi amene ali pamenepa ndiponso tichesa nawo mu program imeneyi ya Sapota. Abalanzanga ndikuti tu moni kwa inu nonse amene mwakhala pamenepo kuona program imeneyi ya Sapota. Tisaiwale kuti Malawi yaitu kumwa wankaka nditu iyayi white nditu iyayi zinthu zitayenda tu pa Bingu Stadium nditu. Kodi nanga inu munali kuti? Kodi tsimene munalipo munayikirapo umboni? Naso kumana kuti amakochi ndi amenewa iyayi akakhala kusintha tingosintha maplayer. Tisaiwale kuti mene amabwera mabedi tinanenaso chimodzimodzi, tisamunyoze mabedi mwina panalinso zifukwa zina ndi zina. Program yake ndimene ya Sapota ndipo tisaiwale kuti weekend imeneyi kuno ku Silver Stadium kuzakhalatu chiphwando cha mpira ndenda tiyayi ndizangobwerapo pano pa Silver Stadium ndingonapo kodi pamenepa maule azalandiridwa bwanji ndithu. Ndi program yake ndimene ya Sapota ndifuna ndiyendepo kupira unaita kuti Malawi imachokera kuti, kodi nanga timu ya Burkina Faso imachokera kuti. Zonsezo zili mu program imeneyi ya Sapota ndipo mu program imeneyi tionapo zimenezi. Wala umene misili omanga nyumba anaukana. Mata kwambi paka ninazaza bikiri awa masukota chani awa masukota chani mata basi mafuna likulitsa komaso mupita mmene Sapota tipeza kuti amene akuti BT2 amene akuti we was abalanzanga mulindine Sapota wakulu George PNP program imeneyi ya Sapota. Kodi weekend imene pano pazakhala zotani pano pa Silver nditu bwanji? Tipite straight pa Bingu Stadium pamene iyayi Amalawi anali pamenepo kugebana ndi anyamata achimu imene ya Burkina Faso. I'll pass him Jesse. Ali kuti trial him. Number two. Time and guy. Number Jani. Number two. Jesse number Jani. Number two. Trial number 10. Yeah. Avala majeza awili. Jesse number 10. Jesse number
Sapota Burkina Faso. Iwina. Burkina Faso ni kwamba ndio wina ndinaje. Nena zote. Mwala umene misili omanga nyumba anaukana. Mwala wake ndio ucho. Kabaka ilumanga kupeleka ndani. Gaba. Ndema tusera ndichani mimi. Burkina Faso. Yako timini. Burkina Faso. Ameni dziko. Ndio Burkina Faso. Unataka kupugina kwa maneno ya dziko. Burkina Faso. Madari yako. Kodi madala wa? Spelling Burkina ndia. B-U-K I B-U-I-K-F Spelling Burkina ndia. B-U-K I Spelling Burkina ndia. B-U-K I B-U-K-I-N-A-F-S-O. Ndeja ni mimi. Acha. Ndio mimi nataka ngoti tiangane hapo kweli. Spelling ya Burkina ni chana hapo. Spelling ya Burkina ni chana. Sabu ino kwa.
Malawi asangalale kuti iyayi kusangalala Malawi koma nthawi soyokapobwera ndimeneko tiyayi tikapitidwe mphepo. Abale anzanga tikapitidwe mphepo tati tikatani tikapitidwe mphepo kodi mphepo ilowera apati tiye timve pamene Malawi ndithu kuti Malawi iyati pasatu chimwemwe kubwerezanso chimwemwe ndithu akuti pasuwa ena kumana kuti mwala umene munaukana misiri anaukana iya itundu umene ofunikira kuti gaba ndiye mwala umene unakatidwa. Kodi nanga timu imene ya Burkina Faso imachokera kuti tikudziwa kuti dziko ndi Burkina Faso koma kodi timu imene imachokera dziko lati achicho funso lotani limene tiye timumve kulu ameneyi ndithu nayenso akusangira kuti Malawi igwina kodi timu ya Burkina Faso imachokera Burkina Faso. Wapirika ku Burkina Faso. Spelling Burkina Faso nja? Yeah. Spelling ya Burkina Faso nja? B-U-R-S-O. B-U-R-S-O, B-U-F-A. Imene spelling ya Burkina Faso? B-U-S-O. Imene nani? Burkina Faso. B-U-F-A. S-O. Burkina spelling ni gani? B-U-N-A. B-U-N-A. Spelling ya Burkina mbele O. S-O. Nango zidu sila no maisha shano kala. Best up enda banjwa. Gemu ya bwino kwambiri. Gemu ya bwino kwambiri. Mbuyo Malawi ya manga bwino, manga ataki kwa bwino. Zose za bwino bwino. Mabede mariche besa. Mariche besa. Toko za famu kifua Josinta. Sokolewa timu hii. Of course za jedo kama kube ni sokolozo kandi timu ya bwino. So makojo muku na bitilire kapena. Abidirire amenewa. Mabedi sote na tabaka jojo. Ya abidirire. Awabidirire. Ujanonjeza. Awabidirire. Zama kocha amene wawa tinero tichani. Makocha akone tsakali. Tipitire nawo. Tipitire nawo. Makocha. Ngapari sikudziwa pari zimataka kuzinda right. Ngema ti akusera ndichani. Burkina Faso. Imachokera kodi. Imachokera. Sanga kuli Ghana, kuli Egypt, Nigeria, Burkina Faso imachokera. Achina Ghana so alikomweko. Kumudani mina mkozokano imachokera kodi. Osari kwa Ivory Coast. Kutani? Ivory Coast. Timu ya Burkina Faso imachokera dziko la chani? Ivory Coast. Chabula. Kunena tu kwa maya amene akudani makocha amene watasunge ndi. Koma Burkina Faso imachokera ku Ivory chani? Ivory Coast. Spelling in Burkina ndi chani? Spelling ya Burkina man. Spelling ya Burkina. Koma chimetu zori imachokera kuti mene? Imachokera kutani? Kwa Ivory Coast. Dziko la Burkina limachokera kutani? Ivory Coast ndito. Aya, koma mwana ni makocha aliani? Makocha alibenda. Iye, maito amene unauti makochi alibenda. Program yake ndi mene ya Sapota. Kona hapo pangono za Malawi. Iya, imene kone iya zitu zamba penda. Second half kumanena sokuti nthawi ya second half ibwere ndithu ina kumanena kuti
chonde fumukani apa fumukani kodi ang'oma muli kuti ang'oma kuti ayinapita nawonso iye kukakonsekera ndithu mana kuti timu lero yatibweretsera chisangalalo abale anzanga kodi lero zinthu ziyenda bwanji pano pa bingu stadium ndithu enaso ang'oma kumatumikira pamene pawina manena kuti yayi Burkina Faso mangolowa nokha ndithu pa ground sitinakugwireni timu ya Malawi yalowa yokha sitinayigwire yabwera Burkina Faso mukachinyidwa apa izo uzanthu palibe anakugwira nditi mubwere pa ground pamene abale anzanga tiyeni chigawo timu ili bino alili bini kuti timayamba ndi timu ngati imeneyi tinakapita ali ife kumoloko zamakochi zikuti bwanji zamakochi atuwa kuti nawo bwanji iyayi kumbali ya makochi zinthu zimafunika kochi wa fast mamona pasuwa anthu pasana trene nawo osati kuti iyayi I'm building a team ndatopa nazo nation team ndi pompo ndatokoza ife tikufuna mali zatsi zikuteka apa alesi ndakochi basi zabwino bwino mwana ukanidwa lero kuti banji lero kusangalala mahaba jijo nkhani zina ofaya mapindidwa lero ndi ati amenewo ndakona Gabatinho. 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 Ndio kumpoto. Temari jani? Gabatinho.
Gabatinho. Hai kolecha? Ja? Tusera ndidi meaje? Burkina Faso. Kuna ngomene. Madi tusera ndija? Burkina Faso. Malawi ndi Burkina Faso. Ima chakela kuti timu imene. Burkina Faso. Ujani? Burkina Faso. Spelling Burkina njani? B-O N-A-S-O. Yeah. Burkina Faso. Burkina spelling it B-O-N-A-F jani? F-A. B-O-N-A-F-A. Imene ndejani? Burkina Ndatokoza. Si pa stadium machuna wapino bwino? Pali bwino te? Eti. Muni pali dinyo? Malawi basi. Malawi nenda si atunako. Muli Malawi komeko? Za akochi muli na ubati? Kati? Makochi amene wanyowa ni muli na ubati? Makochi ndo akupita kubwino. Eti? Zila yamba bwino. Ayamba bwino te? Kumene kokulanga? Chimodzi ayamba bwino. Ayamba bwino Wabati. Ngazinga vile chochi zira ukaza bwino. Ndema spelling Burkina ndijani? Aya, wote ndikwanisa kuyanga. Ango tine neno mene, mati spelling ya Burkina chamatia? B-O-N K-I B-O-K-I N-A F-A S-O. Malawi kukwera. Kukwera kwantu kwaje. Mbele Malawi. Kodi wewe maganga lwa kukwira pasi kwaje. Chomwe chagweredwa abati. Sisi tumependa. Hapo. Pia kuona botu Malawi kukwera zigoli ziwiri ndito ena kumana New Malawi kukwera ndito. Koma so wina na malira wina ndamene ali pamene ba kuwaga zabino. Kaduzeni za game ya lero. Kuona two classic goals sasa. Bila maana kuoneka two classic goals. Two classic goals. Babande. Goals zo Kongo. Zote maswala mataya ita. Timu kupasa na maana kuoneka. Uli mpira kutoka hapa kupita hapa kupita hapa. Chabu. So makocha amene wamkutina ubanje. Paipe nendo kuona ngati choice zimene chabu ino adi iweso ni iweso sikusegera kama kusegerera kuti zinthu zikuteka mafika kuno kunzinda walilongwe maiona banji lilonje kuno kumunda town kuplanta kunena zone kuno kumunda nokoti mapela uzalima koma town ili kuti
chabino. Iya napoza club kuona niso nditi. Lezo na unyanya ni bawa. Sapota. So number 1. Sina ababa program iso akona so yena mina nzatu achikiwa. Mina chijewa chisamba. Chine na baji sama la imene. Mufrati na kwejizungu. Kalambula na mwene. Bajizungu yes. Today we are very happy. Our team is performing and Malawi is playing good football. It's the football that we was waiting for. You have seen 2 classic goals what Malawi has scored. So to us, we are very proud. We are very happy. What's your assessment? Looks very organized. It's what we was waiting for. You know, here in Malawi we have good players. What we was looking for is a coach who can bring the happiness that people was waiting for. That's what I'm saying. mafuso maya amene akutatu akuzambiyawa koma inafikaso nthawi ya chakudya. Kodi timing ya chakudya ndiyotani? Ukaona chakudya akuluakulu panga chita ina iliyonse kuti iwe ukadye nawo chakudya chimenechi. Isaac White amene anankobwera ndimene ati mwala umene misiri anaukana ndi umene koma diso linali pa chakudya chimene chimagawidwa ku VIP. Kodi achicho anadya nawo chakudya chimenechi? Tiye timone ameneyu Isaac White. Timing Bamalo. Amai iya kumadiso linali pa chakudya. Munthu wodwala agwira bwanji chakudya mkono wina anakakhala wodwala wenini sana kalandira ndithu wangolandira chakudya omwewo machaka. Iya zimene zimachitika ndithu koma chakudya chabwino ndithu. Achicho akupasani ndiwo zingali mwe. Abale azanga kuyachika nadya nawo. Achicho simuyankha akalikuwa mpingo achicho achicho longosokani ka yaseka.
wapeza nzanga a Burkina Faso ndi amenewa. Mati Burkina mati banji? Eh? Faso. Burkina Faso. Burkina Faso. Burkina Faso. Burkina City matopa tangokhala tu hapa banja. Burkina City matopa. Baba ni kupiga game. Tuone malisaji aje kuja. 2025 atadipasa mapenalty atatu sirikata kuwina 4-0 imene. Ana matasa atatu sirikata kuwina 4-0. You can win but you don't go anywhere. Komanso ababa ife sina kulile tikuona tichi naso ifeo yangeuzi natebe tiwina 3-0 then ife tiwinya 3-0 then tiwina 3-0 then aezi mtawine 4-0 ife Burkina Faso akuti wao awina tu 3-0 nditu yai awina 3-0 sijonje tiwina banji 3 jani akuti yai tiwina tu 4-3 kunena tu amene wa Burkina nditu yai anabala ndi pavu kwa yai zione kuti yai pavu zicha banji banja kwa kubanji sirikata kuwina 4-0 hii mali banji Burkina Faso ndi mbavu ya mbili. koza kuwina 4-0 dejo Burkina Faso sizikudeka 4-0 free bus. manje 3-0 bus. 3-0 basi Burkina Faso kuwina 3-0 basi Malawi iya amene wa Burkina Faso akuti ya game imene siteka yo iya itu agonja nditu ya pamene panali kuimba panali kuvina kuti ya wina what Traore ndipase jezo chali kuti analemba kuti Traore ndipase jeze analemba pa paper lali kuti chili kuti kodi di Burkina imene Burkina Faso. Okay, kodi hii ndi flag kapena bendera? Bendera yose ni moja. Yose ni moja. Flag, drapo, bendera. Timati drapo mchakwatu drapo Bendera. Flag, yose ni moja. Uno mari bendera Bendera. Flag. Yeah. Flag. Burkina? Sirikata kuwina 4-0 imene. 4
amakamba French. Ndi flower ya French. Taima ngetekeze kanjao. Tasande sana. Hii ndi flower ya chani? French country. Ndi French country. Nemwe nyamula kupira kuno chifukwa chani? Chifukwa Burkina Faso ndi country ya French. Okay. Yeah. Okay. Hii ndi chani? Flower ya French. Kodi ili ndi hawa kodi iwe. Ndi flag ya French. Flower ya French. Oh. Yeah. Ndifake manje nyamula kuneti? Yeah. Spelling flower ndi chani? Flower ndi flower. Example ya love ya chani. Ya love eti. Ndi mene manyamula imene. Ile namba flag. Flag. Spelling ya flag ndi cha? Spelling ya flag. Drapeau in French. Drapeau. Yes. Chabu ndatokoza. Timu ina game. So game hapa twaluza. Nous battus in French, nous sommes battus 3 buts à 0. 3 goals. 3 goals zavuta. Zavuta kwa mbili. Pepani. Sorry. Pepani. Kwemba majani. Kwemba masemu. Kuti za ndani? Kuti game twaluza. Oh. Next time na zote banga. Ndio kisogolo. Ndatokoza. Maira wino mabela, ajicho mabela, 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 maira wino mabela. Malawi kukwera. Tuwa mundu amakwera free zero. Inusu achitomutikala serious. Free zero amakwera. Musinena kuti Malawi kumenya po. Koma tisangalale. Kusangalala kulipo. Timu ndimene hii. Ndio mwe timu ngene ngopeka kwa singazi. Matibanji? Timu ndiliso. Timu ndili. Ndio mwe tekini kwa bani loso. Ndio mwe. Akalazani sote ndani. Ndio timu kusika. Sapota sote. What you name you pass? What you name you? 2 games, 4 points. Tigoli like Mr. Soya. What you name you pass? What is your Madina? Kalisto Basua. Tumamenya ndijani? Malawi ndi Burkina Faso. Burkina Faso. Ena ngoti Burkina Faso. Spelling Burkina Faso ndijani? B-U-K-I-S-O. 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 S-O. Burkina Faso. Ni kwa za kwetu. Yeah, spelling yake tu timene kwa coach ndani. Kalisto Basua. Coach ndemwe. Oye ndemwe. Walibeso kudani? Walibeso kusinta. Bas. Akutike coach ndiyemwe spelling ya Burkina Faso ndimene maimva mwina so simu naimva spelling mene tie timuze so maya mene abwerese so spelling ya Burkina Faso. Spelling Burkina Faso ndani? B-U-K-I-S-O. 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 S-O. Burkina Faso. Ni kwa mali za kwetu.
Achicho, Chapana tutalo watu bugao limene la the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Kuno tu ku Silver Stadium po mene yai weekend ino titaone kuti yai pachitika tu pamene patu mpira wa nkhozo zapusi maule ubwera tukuzacheza ndi amene wa mabankers. Kodi inu mukhala mbaliti mwana ndi mwana kumasa kuti yai makembo ndi nkhani yake tu ndi imene ndembo program ya lero nditu imene taonerapo koma pano talowa tu mugawo limene la the good, the bad and the ugly. Kodi kochi amene amakocha timu ya Malawi ndani ena kumanena kuti uyo ena sonkumanena kuti koma nkulu ameneyi akuti tu iyayi kale katakwe wa Malawi ndi amene amakocha iyayi amene the good, the bad and the ugly. Tete muve nkulu Burkina Faso pilo amene watabanji Trizi kodi amene wa makocha amene inu mwaona banji ine makocha watu ndeti basambo kupitiza ntchito akupitiza ntchito pajanali ndani makocha amene kina pili ndi ndani ndi mponda nditu kina pili anali amene amasogolera kukocha anali ndani kina pili wina anali ndani game ya tabanji yataja the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Pa program yone ya Sapota ditu abela zanga iya kuwakawaka wapezeka tunsika ndipo nsika umenewu iya itu akugulisa zinthu business yotentha nditu cheni tingodikira kuti mvula igwe yambiri kuti anthu ambiri tipange ndalama kumeneku kwapezeka tu kamuna amene akuodesa amatalala. Yes, kuna kwa mvula ya matalala ndipo iyeyo wakolola matalala ambiri ndipo akugulisa matalala mwamwayi nakumana naye nkulu amene anakuti achicho matalala tonta amenewa ngati mufuna geni ndi imene itu geni yotentha abana zanka chentu umane ndi nkulu ameneyi ku Waka market kulilonkwe tikaone tukumene kuti kodi business ya matalala ikuyenda bwanji. Yes, matalala unakuwa matalala kwambiri paka ninazaza bigiri awa masokota chani awa masokota chani matalala basi mafuna ligulitse mankhwala mimba kodi mankhwala mimba kwambiri mungu oja papa zosa mungu oja tinapanga kale sure munatsuka tinatsuka kala baba munatsuka ndi chani basi nadzomojo la kumwamba chabwino ndiye pachizungu tipati chani matalala pachichewa pachizungu pachizungu ndaye wala pang'ono chabwino unombati chani kwa Waka unosika Waka iya kodi nanga zoka ndikudziwa kuti ndi Burkina Faso eti koma ndina dziko imene achokera Burkina Faso spelling ndija nanga ino ndi awa akufusa spelling ndija d bakabaza aonese ndio aonese panga kodi sima kuonesa chimene BUC F BUCFA T S imene ndijani chimene mwavalachi ndiya Jikoba kodi nanga ino ndi awa akulaga mwavalachi ndiya urabwera hapa chipewa pachizungu ndicha kodi yankulanga kuzwa muli ndinde simngako ndoposo zako yankulanga mata chipewa pachizungu maticha chizungu cha caps mwavala chani chipewa pachizungu hati inu ninda Frank Pias timu masapota manoma kodi fuel panopo akuti wavuta tingwereze pali 31 liters tichosepo 13 liters akhala pamunga kala 17 ino ndi awa
akuja chani akuja popcorn okay akuja popcorn kodi popcorn kusanga akujira pa filling station akuja ngati fruit kapena vegetable fruit pa program imene ya Sapota ndipo ndiye ndikutokoza kwa inu nonse amene munali pamene pa kuonera program imene ya Sapota. Nditokoze kwa Amini Musa amene yayi pena pachana tsagwira kamera komanso tu yayi kwa inu nonse amene muli tu pamenepo Amalawi kuwina Amalawi kumwa wankaka. Abale anzanga, kodi weekend imene ziyenda bwanji pano pa Silver Stadium? Manthawi zonse muchatanenera Airtel ndi imene tikuchita sponsor program imeneyi ya Sapota ndithu. Iye ena kumene kuti za madolo kodi zovala zija zimakhala ndi masaizi. Ndipo pamene tikumaliza program imeneyi bwanji tione kodi mkulu ameneyu anavala bwanji chovala tu chimene chiwe kumanena kuti awo ndazivala za maternity kapena magauni ati ine ndavala dresi. Abale anzanga, ine George pa program imeneyi ya Sapota ndikuti abale anzanga tione mpira mwachifasi, tione mpira mwachikondi. Zimenezi ndi za masewero, ena kumati zimenezi ndi za madolo. George Mbali yanji wina walira wankulu kupompano ni nthai yawo nanga wanda zidambo lamenya apo mpira mpaka kuwina ngati ayi ne game ya lero munayo bwana game ya maule njodutsa kudiki tunali kabla za silver ya banaini po lero liwina ndito kusadandaulase ngachose silver cha ngachose silver chimbenene banaini kodi tawina kale ya lero ayi yose dandaulise kwa ena soda mati afika kale finals zitsulo amateno ina awanda azia place koma inda champion ubwera uplantaya aya amena yasa akazaptiwa mpira azanena kuti atiwa mpira koma mpira sakatiwa awanda sanadziwe akaleli kutali ndi mpira mutandaza jana nanga timu ikakhaleza ka 5 osatenga ligi ina iliyonse nditi umene chipiku uchani tiwinira kuti kwa lero ayi kani njonena kuti ndikupulesi wina pa 90 minutes game kauri atati wina umaziteka kusapota pamene pa sapota pulesi pamene pa yani toteka kuna bwino pamene pamukona so kutsogolo bwino zuteka kona buno bwino munena zona kulaka kuna zifuna kuti tionjezere pando ayi kuona chili yose chilika ground yose chilika ground ona ndi chemerera bwino asa kwa basi chikojanji chimenechi top 8 ndi anthu akumavala ma t-shirt inu ndi size chani atati mwina akuchitani mwayaya atero tikakambe nawo paseni t-shirt ikhala size chani iliyonse t-shirt minga bwere ndivala sine munthu iliyonse minga bwere ikwana kapena tingotenga ya mwana uyu kapena kodi ni borolo kuti tilepewa lowa kuti silowa nditezi t-shirt basi iliyonse ndivala tinati tiyese zitheka kuno bwino Wadibachi? Marengada aja hivi. Isakale dress. Isakale dress. Inyombo esa dress na bwesa t-shirt. Inyombo esa dress na bwesa t-shirt. Atero sibaga. Tuone ase ndakuza ukalema.
majesi kapena ma-t-shirt? Mamba zimeona na smile. Ya anda jibonge yake. Nema ni skoli zingati? Ya zigoli singanene kwa magemu kwa kutaka 1 minutes place tena wina. Kule siena. Sasa tuone kuti mpira wewe andika panja. Ndiye nikukula hii. Akukusa baada hadi ndi pijama guys. Ai, awongofunika magauni osera majesi.